Exactamente. Tamboke nwani? Mwanangana wetu. Tamboke nwani? Ewa mwani. Tamboke nwani? Ewe. Bagenze? Genji jetu? Tuna tamboke. Ewa. Kanyamenu man. Etu maletu hao. Buje. Sinale mi kwenda chapezo kasombea chifira ukwa. Ewa nyimwani? Flesianu le chinengu wa mle semu. Hoja mbunga. Chihunda chino chene cha Tomasi aze topanga. Ewa nitate. Abonge ito ononge cheka shikatuna nyongo matu chikandori chikatale mbunge zetu amako wayombwe. Buje. Bamuze twateta kwetena no asanda mamba kano. Kauze na pukono kasegele. Pia mulile. Mwani mbamba. Eko pale kambamba kashikeze shipili ngatapalikeno hamakulu nangatale ko cyane hinduka. Mayaya mo. Mana mwetina balika kashika mu kutaka tukanyima loso twahinjika tewa wa habazo. Ewa nyimwani? Alwelu mbongere no kwa hawa wanjana lokumashina hanyiko cyanya anchi. Mwani. Chakwala cheka kwenye tunakatuka teha zo hanaji peme. Ewewa. Yenu kakandani yamba. Kandanu yambulula. Mana wewe. Afufula kambu njimba mihengo. Sasa chikafutu chimba. Afa anje twasala tuya kufufu minyako oko. Mana wetu. Mwanungono wambula wa muono. Ewe. Wada pemba jina hii ya felesi yanu jinimu. Kwenda chapezo kasumbia chuvila kupia. Twatira twame. Asala mumuze unahapa undambo. Mwanangana sachi hinganya ako unahapula. Ose andambo jetu. Anyemba ngogana tumbala mala. Unahapula wama kukunya unahapula kamba nyikavanja wakocha umuwa kuteleka mwitu yikuwa mayano hashi. Muno meyatu wa mamunonge. Wenda kasenu ngomba chiya kaheta mwilu. Matucheka makuwa yomba. Tukataleka usoko wetu atama kwe. Nitamba kuze kujatwa mukashike tukajitunu na kama msono nyahameni. Wena muze uno hapa mikunja inji yatwa kachoko yose walisukira halembo nyimuwande. Kuwa hacho Amanangana imbunzo nyicho hapa mulwiji mumihaka. Kuma mumihaka twame. Keshi mona chimbunji cha kuhiuna hapa chimbunji cho chishinde cha mulwiji. Nitamba kama mutumile mamuwana ewa nitate. Wena muze kwenda uno hapa kasenu uno hapa imatuwana. Ewa mwanewa. Wetungo chipema chochonweza. Hano homa nwaheta uno hapa ila mwene iya mgo mwene uno hapa iye chipichika. Chipichika linga mama yamu. Uno hapa ya kumukanda iye masoja sakamane. Masoja mbala sakamana. Luigi musanda uno hapa ila hano hetuli mapoja minako yanga kusaku mjimbo. Anga hiyo kwete mkwete. Atatu. Kwa tako. Mwanangana banacha pichile na wahinga yana hinga pichile na yumegana wa. Mba mnavuile masinyoli nde ushimbo zambi watange ngo kanda ukambata ngo mapwali. Eda kuma atatu wambata. Kumukanda wa Salomoni ko kutwa yuwana. Welele. Ainda kandazo chipwisamo. Yanda la mwena amuze. Ewani. Kumbonge twa yanga kuindele yatuleka yuma ya wanangana. Ewe. Muteza uno hapa yetu no kandatu chisajila kumbunga yetu. Mba. Kutalange zizetu heza angwa minyinyi yetu. Inyetu. Ambala kademba anapalika. Ewani. Lunga mujimbuke shikula lukira. Ewani. Ngwe kulya. Wakafuti tumbile pande tuswike. Kasani kafoto. Lunga Mpaka tufula kama nyingotera mhengo. Ule. Nyagwetwe. Mwani. Eso pegar aquí.